Hai hai hai, assalamualaikum budak-budak cantik. Hari ini aku mau buat resep nyembuhin obat batuk guys, yang dari jeruk nipis. Pertama-tama kita ambil jeruk nipisnya, terus kita peras. Lanjut kita iris lagi jeruk nipisnya, kita peras sampai habis airnya, terus kita peras. Lanjut kita kasih kecap, satu aja kecapnya. Lanjut kita tambahin air hangat secukupnya aja, lalu kita aduk. Udah siap kita minum. Sekian dulu vlog dari aku. Makasih guys. Assalamualaikum.